Jakarta je Sulawesi. Pasisi namanya kampung. Dia di kampung biar di nagari. Jangan lupa apa je siril asmara nanado di korong kampung. Apa nan di rantau, etek nan di kampung, uni nan di rantau, adik nan di kampung. Jangan lupa YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Siril Asmara. Oke guys. Allah dia tele anak nata ada tinaman melang dia tele anak nata manjala larang rantau jalan laju rela manjala larang jauh jalan laju kita lah kamu lekabang olah kok salah lah maaf gajah olah sakali orang bana pae dia wei la ja
Menurun burung kalambala dapet talua sayembangan. Karano awak kamangarang kabakot salah minta dimaafkan. Kapagulito dari ulu panjangnya ampe puluh dapo layan sultan namirulana tuanku siabana. Kabar curito sejak dulu antasa sekarano lupu antasa lah karano gawa kalau tasabui dinan salah samo dianya kanan kok jadi awak merambah gadang air di sungai landai terandam bantu kadai nasi. Karano badan kamangarang kaba bakaba bukan jadi pandai untuk perintang hari kini Ilinata mudia anata yo ado banane tapi ya jalan nure menjalan jalan juo. Kok ingin rusana jo kaset kaba buka lah YouTube Sinar Padang official di sinana do olah kasadonyo pagi orang babi dua lalu kalawitan olah pe kapulauan sodo. Seri abi cerita masuk kabak mulai disabutkan to bilang sejarah langgam lama. Simpelo pa buah simpelo tumbuhnya dake tumaler yang tanjuang. Disembana kurai taji siala menyandang badi sialo pulang di sawah baranti tantang pondok lamo. Nang kaba buek kini to bilang kejadian di daerah Pagaruyung perkaitan Jolu Jambi. Tasabui daerah pesisir, tasabui Banten Pulau Jawa, itu sejarah dahulunya.
Curito bilangnya curito nangko menurut sejarah diterima bapoko mangko menjadi bahasa mangko bamulo oba aku asa pak caritoko kejadian di Pagaruyung adola urang nambah duo adola mande jo bapaknyo Omande banamo pae putire no mandi bapak banamo Sultan Maulana Barana ado dua orang tuan Barana nyo ada dua orang namano anak dua orang nan tua anak laki-laki onang kete anak perempuan karano anak baduo siapo anak nan tua siapulo anak nang kete Odisinan kalau dipandang kalau nyo anaknyo nang kete banamo inyo bundokan duang pae Banamo inyo bundokan duang kalau inyo anak nantu siako namo jogalanyo banamo Sultan Rajo Mudo oh itulah galajo namonyo agak de inyo lah kok dipandang antara anak nambah duo jabatan sudah di tangan lah dapet jabatan sorang-sorang pae Oh dapet jabatan sorang-sorang kalau inyo anak nantuo nambah namo Sultan Rajo Mudo lah jadi rajo lo di negari lain Oh disinan kalau kok dipandang inyo tu lama marenta pulo kalau inyo nambundokan duang yo inyo anak nang kete agak sajo di badan inyo Naninyo lama marenta pulo dek lamo bakal lamoan anak bertambah gadang juo lasamo ado jabatan mae Olah samonyo ada jabatan kalau nan Sultan Rajo Mudo inyo tu sadang lah kok dilihat nan inyo alam marenta kalau nyo dipandang bundokan duang nyo alam marenta pulo sedang nyo di daerah Pagaruyung di kampung inyo sendiri menjadi rajo di negari tuan menjadi rajo di negari awak jale rajo negari ado du balang sekalian nyo ado pakai dayang-dayang Dayang-dayang nyo bukan orang sembarang orang santiang orang jaori sia namo dayang-dayang nyo banamo sikang ambang gandoang hari tuan Banamo si kambang nyo gando hari tu bana dayang-dayang nyo indak to bilang lamo bana Onda paralu dietong lamo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan
Oh nagari bertambah jaya, kok kampung bertambah elok, bertambah rami dipandangi Tuhan. Bertambah raminya dipandangi, baik itu kalau kok dipandangi ndak to bilang lamo bana, ndak paralu to etong lamo. Oh babagai Pak Rajo nanti bo, babagai Rajo nan datang, baik itu kalau dipandang indak to bilang lamo bana. Ado harinya sekutiko inyo tu sadang memerintah, bundokan luang sedang memerintah, sedang jadi Rajo Nagari yo di daerah Pagaruyung. Osi kambang ado sekalian, ado du balang nambah rampe, tumpak du balang nambah rampe, urang kare kampe ampe nyotan, garundam garagaji dipae mato baragel yang ditakikkan yang baradangkang. Tan sapi jotan guntiang indak dimakan di malelo, sia du balang nambah rampe, siapo galajo namo, siako namo si du balang. Nampak tamo du balang basi, kaduo du balang rotan, katigo du balang manau, kampe du balang senembatuan. Oh kampe nyo adu balang sembah, indak diguno to etong lamo dek lamo bakal lamo anado harinyo sekutiko. Oh tumpak di badan pak diri nyo, tumpak di badan atuma bundo kandung awak sadang menjadi rajo, sadang jadi Rajo Nagari. Lah datang rang luas sakutiko main intip nagari, memarientan manteli elo abana parenta bundo kangan luang tuan. Abana parentanyo abuno kanduang bait turang mamapa maparatian, adola urang dari luar, dorang Cino baru datang maintip-intip di nagari. Oh di sinan kalau kok dipandang, tumpak de inyo orang Cino tadi, orang santiang jo dalam kampung, orang santiang jo nyo nanti bopai. Orang santiang Jawa nanti bodi sinan kalau dipandang, agak saja orang Cino tadi di kalau dipandang-pandang mana siako galapak dengan namo. Oh sia namonyo orang Cino tu sejarah nan diterima Taiwan, namo orang Cino itu nan datang ke daerah Pagaruyung. Oh main intelnya di daerah Mande, baik itu kalau kok dipandang main intel bundokan duang pai. Oh main intip bundokan duang, baik itu kalau kok dipandang lama langinyo dirang Cino, nambah namo buyung Taiwan. Nampaklah di masyarakat banyak dilapor pak kadu balang, dilapor kadu balang nambah rampe di sinan kalau dipandang maalun orang Cino tadi orang santiang nangka namonyo. Orang pandekanyo di nagari, baik itu kalau dipandangnya hadapi di balang nambah rampe batamu inyo jodoh balang dangakan bana dirang luar, kok sabab karanonyo main intip kampung kami.
Memperhatian wilayah nangko ba itu kalau dipandang maalun inyo orang Cino nambanamu buyong taiwa balago inyo jodu balang ba itu kalau dipandang maalun sedang balago lanyo paca silang katigo elo suruian bak batanam lanyo jambu bantu basi yang ba itu kalau lakok dipandang batamu kare lasamo kare balago santiang lasamo santiang balago santiang nyo asamo santiang ba itu kalau kau dipandang dak guno to etong lamo sedang balago bantu itu dek lamo inyo balago sari nyo dibaca kalun tantu kalajo manang anti mampe mampean anti malambui anda talo dimakan basi ndak dimakan di malelo ba itu kalau kau dipandang dak guno to etong lamo lama lang Cino dari luar tetangkok di dubalang nambah rampe lah dia ada api kabuno lakan duangi tatangko duba mainyo sekutiko tatangko di dubalang nambarampe Cino nyo dari luar nambah namo mabuyong taiwa tatangko inyo di dubalang tatangko inyo di dubalang lah di bawah pak kaustano rajo ba itu kalau kau dipandang dihadapkan sekali kebundokan duang onde rajo ampun yambo ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kebasaran keto riang keto telompe keto takui keto ndak sampai nambana keto bakawan omangku ambo menghadap pakai rajo adolah orang dari luar dasarnya dari orang Cino Taiwan namu anak tu tatangko di badan kami rajo tatangkoknya di badan kami ba itu bana katoinyo mandanga katoco itu indak to bilang lamo bana berang sekali badannya bundokan wong pane hati indak tabado orang luar tibo ditampe awak ba itu dalam perkiraan pane hati indak tabado berang badannya turun sekali dari anjung setonyo turun sekutiko nyo calik kalaman rumah kiroi yola oh apa ola ado tatangko
Oke raya ada tetangko perintah tiba di bundokan duang. Perintah tiba di bundokan duang, perintahnya nanti bo. Perintah sekutiko masukan ke penjara basi tuan. Masukannya ke penjara basi itu kata bundokan duang. Perintah datang dari Raja Ma'alun. Raja memperintah diangke urang nan tatangko. Dibawa katahanan, dibawa katahanan basi itu kalau dipandang lah masuk inyo ke penjara, lah masuk penjara basi tuan. Olah masuknya ke penjara basi, sedang dalam penjara juo Ma'alun. Ninyo orang luana, ninyo datang dari Cina, sedang dalam penjara juo nambah namo buyong Taiwan. Di sinan kalau dipandang Ma'alun du balang nambah rampe, basanang-sanang badan ninyo, 100 du balang manang, 100 du balang rotan. Ba itu kalau lako dipandang cukui inyo du balang basi. Di sinan kalau dilihat 100 dumalang sembah, sedang inyo basanang-sanang nagari batambah rami juo tuan. Nagari bertambahnya rami juo, masyarakat bertambah sanang, koraknya bertambah manjuo. Itu kalau kau dipandang hati rajo bertambah sanang. Iyo lainnya bundokan duang indak to bilang lamo bana, ndak paralu dietong lamo. Ndak guna to etong lamo, ndak paralu dibilang lamo bana. Agak sajo di badan ninyo biari baganti hari. Biari baganti pakan awak nan sadang jadi rajo. Urang indah ado barani, umur bertambah lanjut juo kama minang si bundokan duang tuan. Ndak ada orang namarani kama minang si bundokan duang kaba itu kalau dipandang gak seorang. Ndak ada nama tanyo walaupun rakyat biasa, walaupun rajo dari luar. Walau sudagar belok jauh, ndak ada seorang yo nama batanyo ke bundokan duang. Awak bertambah tujuh tuan. Awak bertambah tujuh di sinan kalau kau dipandang, sedangnya bundokan duang bermanung-manung. Tadaga bana badannya, tainge bana disiati, tekana-kana di tubuhnya. Awak nak ingin berpamenan, pamenan nanyo kandaan. Indak barupo barang ame, indak pulo barupo bungo, indak pulo barupo gale, indak pulo barupo pinggan. Onam pamenan de inyo nan takana, kok dapet kandak dinan satu. Dapet anak awak gak sorang, alang kesanang dalam hati tuan.
alangkah sanang dalam hati, alangkah sanang hati awak. Baik itu bana kato inyo, itu de inyo nantakana. Kato sampai pa inyo takalo, takalo badan bundo kandung satu, takalo bundo kandung awak, takalo mimpi tibo. Yo ala datang mimpi de inyo, datanglah mimpi dinan Sabtu. Yo datanglah wakyu dinan kuaso, dangakan dibunuh kandung. Oh, kau ingin yo bapa menan, kau ingin yo punyo anak, kau iyo sabatu-batu mangalo bundo kandung panyang-panyang, mangalo sampai bapikir kanado karambie niur gadiang nan tumbuh di laman rumah. O panje karambie niur gadiang, tapi mamanje karambie niur gadiang, ndak boleh karambie jatuh jo gigi membawa ke bawah. Ba itu kato badaninyo, ndak boleh jatuh sampai ke bawah. Kok dapet karambie niur gadiang mengubah, ndak boleh pakai ladiang jo gigi juo dikubah Tuhan. Ojo gigi juo dikubah membatu nyoco itu juo. Kok dapet karambie niur gadiang minum lai karambie tiga ragu. Ba itu kato badaninyo. O mana mimpi rupo itu, kato sampai mimpi co itu, mampi sampai bundo tasinta inyo, bundo kan buang Tuhan. Tasinta inyo bundo kandung di sinan kalau dipandang de ala inyo tasinta tekana pulo, tekana karambie niur gadiang nan tumbuh di laman rumah. Siala orang kamamanje nan di hati karambie niur gadiang, ndak ado do basumbarangan. Karambie tu ada panunggu, panunggu bukan lain-lain, panunggu karambie ni urgadiang ado baula di atenyo 100 tabuan 3 ikut Tuhan. O 100 tabuan 3 ikut cukui baula salimpatin. Ba itu kato badan bundo kandung. O sadang bamanwang manwang yuo, takana urang di panjaro, takana cino tahanan dipanggil cino tahanan. Ba itu inyo. O bundo kandung Otakana cino tahanan dipanggil dubalang nambara. O dipanggil dubalang nambarampe nyo datang dubalang tadi meminta ampun pada bundo kandung yo kabake rajo tadi. Onde rajo dengan bana ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran.
O katori yang kato talompe nambana kato bakaban rajo. Nambana kato rajo bakaban apa sabab ambo dipanggil mandanga kato bantu itu di sinan ninyo kabakato bakato inyo bundo kandung Oma adu balang nambarampe pepanggil orang di penjaro nanado di penjaro basi nambana mucino taywa bao kadapan badan ambo ba itu kato badan inyo O mandanga rajo nama nyuruh marajo memperentan barang ke du balang nambarampe ba alun du balang kabajalan baralo gulantik jari baralo geliang kapalo Ba itu kalau aku dipandang indak to bilang alamu bana ndak paralu to etong lamu disiko kalau diliye La tibo dako penjaro basi satu tibo dake penjaro basi dibuka penjaro basi dibawa orang tahanan kadake ada apan bundo kangen duang tuan Iyo kadapannya bundo kandung di sinan kalau kau dipandang ala dibawa kadapan bundo kandung iko ma bundo kato badan jubalang iko marajo orang tahanan O kato sampai sabantu itu nyo perintahan dubalang nambarampe kalian boleh pai kampe nyo tinggal nyo jo ambo ba itu kato badan nyo O kato sampai dubalang pai tinggal lainnya orang tahanan nambah namo cino taywa di sinan kalau dipandang bakato sekali ma cino taywa Onde rajo dengan bana ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki ampunkan badan diri ambo jangan dipancung pulau ambo jangan dihukum mati Otak kui badan indak tabado di sinan mande bakato bundo sekutiko Odang akan mana derang tahanan nanambo indak kamaukun pancung nanambo indak kamaukun mati tapi tugas ado sabuai wang tapi tugas yang ada sebuah calik kalaman rumah calik banala elo tu ada kerambie kalapo gadiang ampanjek kerambie kalapo gadiang ambil kerambie cie ba itu kato badan inyo tapi nak boleh jatuh ke bawah nak boleh jatuh te tanah jo gigi bawa ke bawah kok tibo beko di bawah mengubah nak boleh pakai parang nak boleh mengubah pakai ladiang walaupun je sulo basi mengubah je tangan sajo atau jo gigi buyung kubah asal tabuka kama kalama karambie ni urgadi yang tabala karambie elo ambil airnya sekalian kau untuk badan diri ambo yang Bakato orang tahanan yola orang dari luar nambah namo cino taiwa onde dangan la dirajo dangakan bana elo kok sempat dapet karambie de ambo takuba langsung tabala atu imbalan untuk ambo ba itu kato badan ninyo Kato sampai bundo kandung kamanjawe kok dapet airnya ambo minum kok le dapet air karambie ni urgadi yang buyung mau bebaskan dari hukuman ambo kaluangan yung olah di panjaro
mbok kaluan di penjara mbok bebas sareke Odesinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo dak paralu to bilang lamo bana oh agak di badannya tuma urang tahanan lapai kalaman rumah mamanje karambie ni urga diang manje karambie nyoani urga diang nyopanje karambie ni urga diang sadang mamanje karambie tadi di sinan kalau dipandang maalum urang dari luar nambah namo cino taiwai nyoturang santiang juo oh nampak deh nyula salimpatin serato ado batabuan di sinan kalau dipandang nyatokan pengalaman tubuh nyatokan sebalun nyato adokan sebalun ado asa biso pulang ke biso saula pulang kaula satabuan balik ke tabuan oh datang biso dari nan satu ba itu kato badaninyo nan karambi taruinyo panye tuan oh karambie nyo atarui nyo panje karambie ni urga diang dak lamo kita bilangkan dapet karambie diambil nyo sudah dapet karambie tadi yo gigi membawa turun dak boleh jatuh ke tanah oh ndak lamo dapat kita bilangkan ndak lamo bakal lamoan latibo inyo dibawa karambie dan apik dibawa nyo tuan oh karambie dapet di bawah nyo kubak karambie tadi nak boleh baladiang pakai sulo nak boleh basakin cik juo nak boleh alat bantuan jo tangan pak karambie di kubak sarato jo gigi sekalian dek santiang nyo orang dari luar dek santiang cino taiwa tak buka karambie ni urgadiang di sinan kalau kok dipandang oh salah say karambie tabuka bundokan duang mencali juo nyo bala karambie jo tangan aye nyo ambil sekutiko diagian ka bundokan duang nyo minum aye di bundokan duang nyo minum aye 3 ragu oh baduo nyo minum jo sarato jo si kambang tuma sekalian cukui jo si kambang cantik mani nani nyo minum pulo agak sajo si kambang tadi yo si kambang gando hari di sinan kalau dili nyo minum juo aye karambie ni urgadiang nyo minum pulo 3 ragu nyo minum 3 ragu seorang pae bundokan duang meminum 3 ragu si kambang gando hari meminum pulo 3 ragu nan kuli pae kalau dipandang nan sabui nyo kalau dilihat nan sabui karambie ni urgadiang diagian kabake kabau ona nisi karambie ni urgadiang diagiakan kabake ayam selesai sabantu itu kok sabui dimakan kabau kok isi dimakan ayam kok nanaye lah dibindumnya dibundokan duang duo jo si kambang nyo gando hari dek lah sudah sabantu itu abiari baganti hari abiari baganti pakan di sinan tubuh lain rasonyo lah barik lawi ho bundokan duang pae
Labare lawi bundo kanduang sarato yo si kambang gano bundo kanduang labare lawi si kambang gano hari labare lawi pulo nanayam nama makan isi kerambie ni urgadiang nanayam labatan 20 onang kabau nama makan sabui ni urgadiang nang kabau labare lawi pulo Nangka bawa nyawa menyorong biu pulau ba itu kalau kau dilihat dapat kabaken kamari dapat kabah jauh jodake oman sonyo inyo bundo kanduang sarato jo si kambang gandoari inyo tuala bare lawi ndak ado inyo basuami tuan Onda ado inyo doa basuami dape inyo labare sajo ba itu ima orang menyabui lapaca bari token kamari o tumpak di badan bundo kanduang awak nan sadang bare lawi baduo jo si kambang gandoari di sinan kalau dipandang nan orang tahanan tadi nambah namo Cino dari luar nambah namo Cino Taiwan tahanan dia bebas ndak ado dihukum lai lah bebasnya di daerah Pagaruyung tuan lah bebas di daerahnya Pagaruyung ba itu kalau kok dipandang tumpak di bundo kanduang tadi oh awak nan sadang pak bare lawi sadang bare sabantu itu dapet kabar kakak bundo kanduang paneati oh indak tabado pa Opane hati ndak tabado berang la sultan rajamu do oh awak jale raja nagari ko adik ba itu pulau dapet nyos kini barek lawi baduo jo si kambang gandoari oh bareknya ndak ada basuami membuat malu dalam kampung bo ukun bo pancuang ma hati ma sabalun nyo mau turui sabalun adik mau datangi mau lapor ke mama dulu karena mama masih duit kok tando mama ndak ada lambo ukun pancung tu mari kini mau bunuh mati bundo kanduang ba itu kata Sultan Raja Mudo pane hati ndak tabado pane dalam hati raso kanyo cabi pak badan bundo kanduang raso kanyo bakai duit mbamue ai dalam kampung oba itu kato hati Sultan Raja Mudo tapi dek mama masih ado tapaso mama didatangi dulu nambah namo Raja nang kuning tuan
Bana monyo rajo nang kuning, itulah mama bundo kandung. Ba itu kalau kau dipandang sedang inyo menjadi rajo juo, tapi gak jauh pak dari Pagaruyung. Perbatasan Pagaruyung jo Solo Selatan, di sini ninyo kok dipandang, di sini menjadi rajo. Di Mabana kampung ketenyo, Banamo pulau sekutiko, Banamo garabak data Banamo inyo nagari garabak data do kampung di sini no tanamo garabak data di sini ninyo memerintah menjadi rajo nagari. Ba itu kalau dipandang maalun ninyo pak sakutiko, maalun ninyo ama rajo mudo na alun sultan na rajo mudo didatangi mamak sekali sedang di jalan to tinggan menuju nagari tuma garabak data tumpak di mama badan ninyo na ninyo rajo nang kuning. Sabalun sultan na rajo mudo datang na mimpi nyo lah dapet lah datang mimpi ka rajo nang kuning mimpi nyo rajo nang kuning mansonyo badan bundo kandung kini nyo ala barek lawi itu kandak di nyo bana itu nyo anak nanyo kandung bukan anak sumarang anak sarato jo nyo sekambang gandoari. Indah anak sembarang anak kok lahi anak barisuknyo itu anak titipan dinan satu meminum air keraponi urgadiang ba itu kerato badan nyo minum air tiga ragu si bundo kandung tiga ragu lo badan sekambang gandoari mangkonyo amil keduonyo ba itu dalam mimpinan datang. Nana nanyo kandung di bundo kandung da anak sembarang anak kok salaman anak tulai kok gadang anak barisuknyo pembela korong jo kampung tuan. Kapamela korong jo kampung pancabui tare tabanam pembaimbau dagang nan jauh kapailang bisa nyo cari tabanam bisa nyo salam penunggu utang di nanarami. Ba itu kata mimpinan datang naninyo rajo nang kuning sadang nyo duduk juo garak raso ala latibo mansonyo orang kakak datang dusana kadatang dari jauh. Mungkin inyo sultan rajo mudo yo kakak dangari badan inyo yo kamanakan di badan awak tuan. Mungkinlah kadatangnya sultan rajo mudo yo kakaknya dari bundo kandung ba itu kato badan rajo nang kuning iyo lah mama badan bundo kandung ba itu kalau dipandangi onda guno to bilang lamo ndak para luto etong lamo ndak lamo inyo duduk inyo nan sadang duduk bana lah datang sultan rajo mudo tuan. Satu datang sultan rajo mudo dibaca assalamualaikum menjawab mama sekali Waalaikumsalam keto mama menaiklah sultan rajo mudo mendengar mama renta naik lah naik sultan rajo mudo seto naik sultan rajo mudo meminta ampun lah bakek mama. Oh mama ampuni ambo, ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki.
Dia te selo kabasaran katoriang kato talompe kato takui kato nak sampai nambana kato mokaban mama. Nambana kato mama bakaban ba itu kato badaninyo kato sampai sabantu itu menjawe mama sekalia kato kabakaban kaban la kabake ambo ba itu kato badaninyo Bakato sultan rajo mudo ala ko mama dapet kabar tumpak di badan diri ambo matumpak ambo datang kamari. Okan mama lah kata duo kami baduo badu sana nantuo badan diri ambo nang kete adik badan ambo iyo kan mama lai tahu nyo jadi rajo di nagari. Hoba itu kato badan inyo nan adik di badan ambo nyo ala mambuek malu mama. Iyo adik di badan ambo nambah namo inyo bundokan duang nyo ala membuat malu nani nyo ala sadang barek lawi amil nyo indah ado bersuami 100 kambang gandoari. Oh mandanga katoco itu di sini nyo mengecek rupo itu nyo jawe kato kamanakan ala kok sampai kato tu masutan mudo. Danga kato yon simaan buni danga kato dari mama nanana nanyo kandung tuma di badan nyo kini. Rona sarato inyo si kambang gandoari cukui jo inyo tumanyo badan nyo adik buyung. Cukui jo adik badan sultan nanana nanyo kandung nyo nda anak sembarang anak indah urang sembarang urang anak tuak iu malata anak Memang nyo bundo kandung adiknya dari sultan mudo 100 kambang gandoari nyo memang indak bersuami nyo kini ala barek lawi tapi tu anak nyo kandung dek ulama minum aye kerambie nyur gadiang nyo minum aye 3 ragu. Yo si kambang gandoari 3 ragu pulo ba itu kato badan inyo mangkonyo sampai barek lawi nana nandik kandung nyo ndak anak sembarang anak. Kok sempat lai anak barisut kok lai anak kaduya kok lenyo panjang nyo anak umu anak nalai. Kapan bela korong jo kampung pencabut tarik tabanam kapai bau dagang nan jauh na Oh kapai bau nyo dagang nan jauh ba itu kato badan inyo itu nan anak nanyo kandung di bundo kandung nan adik dari sultan rajo mudo. Oh kato sampai sutara jo mudo lah manjawe onde mama dangakan bana jadi di mama baan kaelo ndak ko ado kumanyo dia di ambo indak ko ado kuman di bundo kandung iyo ko datang dari mama mandanga kato rupo itu aja wak panarajo nang kuning iyo lah mama sutana rajo mudo. Kok itu nang kabak-kabaan ko itu kabar sampaikan hukuman diambo indah adona hukuman diambo na indah ado mandanga kato rupo itu laberang sultan rajo mudo kok laco itu kato mama malu indah do mama ado bisa kama hukum salah kamanakan bapa lapeja sajo barek lawi dalam ndak balaki bapa dia sabantu itu kalau coy itu kato mama. Oh mulai kapado mama hari kini mulai kapado hari nangku ambo 3 daerah pagaru yang ambo hitamkan. Oh pagaru yang mama
Oh ambo hitamkan pagar wuyung kotak kaba hukum bundokan wang. Oh mandanga kata rupo itu aja wapan rajo nang kunyang. Kok laco itu diang nantakana kok hitamkan lamo mau kun ndak bisa yung Oh ambo mau kun yung ndak bisa ambo mau kun nyoba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang ndak paralu dietong lamo tumpak di badaninyo sultan mudo agak saja di sultan mudo barangke dari tampe mama ibu hati ndak tabado tuan. Oh ibu hati nyoai ndak tabado ibu hati bakaco jatuh ke batu ba itu ibu hati nyo sultan mudo bajalan ninyo tarwiju. Oh sadang bajalan sama seorang tinggi buki leka didaki dalam lurah kadi turuni kok data bajalan ju kok ngarai bajalan ju. Niat hati ala sudah wa itu dalam perkiraan tumpak di hari tujuannya tinggal nagari pagaruyung Tuhan. Nyo tinggal nagari nyo apa garuyong ba itu kalau kok dipandang indak to bilang lamu dek lamu inyo di bajalan. Opane dek lamu bakal lamuan jalan bertambah jauh lah sehari 2 hari lah sampai ke 3 hari seminggu inyo di bajalan yo pak. Hokok lita inyo baranti buati bukan kamain mama indak mamelawa iyo inyo rajo nang kuning ba itu kato hati sultan mudo. Hokok kanda hati sultan mudo de adik barek lawi bantu itu bareknyo indak basuami kadiagi hukuman pancung itu bana niat di hati. Oh tapi mama indak membela mama membela di awak tapaso barangke sama seorang tuan. Oh tapaso barangke sama seorang kok malam harinya lalita baranti juo dalam rimbo ibu hati ndak kemain tadang uye rimbo bertambah ibu hati sultan mudo. Hodek malu di korong kampung pado malu di masyarakat banyak biarlah jauh dari kampung tuan. Oh biarlah jauh dari kampung dek lamo bakal lamuan panek dek lamo pak nyoba jalan. Oh dek lamo inyo di bajalan batamu kampung sabua orang nan sadang barami-rami bajadi sorak jo sore ba itu kalau honyo pandangi pak Odesenan orang sangat rami sadang nagare rami bana.
Watanyo inyo Sultan Mudo, alatanyo Sultan Mudo. Odang ade apa sedang jalan mengaurang pak barami-rami pak Mangaurang pak barami-rami kampung apa iko namanya ba itu kato badan ninyo co itu katonyo Sultan Mudo aban apa namo nagariko kato sampai sabantu itu onde nak kandung namudo kalau nagari nak nanadoko Oiko nagari rumah nampe ba itu kato badan rinyo mangkorami na urang di siko o adola na urang di kampung adonyo urang nakama baga siko adonyo urang santiang siko sadang mencari tunangan anak na sedang mencari nak tunangan mana baik tu kato badan ninyo sianam bisa membunuh harimau nak duiku itu diambil jadi jodoh anaknya baik tu kato badan ninyo mandanga kato bantu itu senang hati ndak tabado awak di kampung barangke susah awak barangke bayi boy di siko badan ambo tinggal di siko badan ambo tinggal jadi batanyo inyo Sultan Mudo baaban apa harimau nandua tu mandanga kato bantu itu onde nak kandung nambaru tibo janang lawan lole harimau nanduo tu indak babini yuang ndak baai ndak babini ndak mola opadonya walau taruhannya lah banyak sultan mati lah banyak pendeka mati na kota sabui nak rumah nampe rumah penglimo kasadonyo ba itu kato masyarakat sinan nan urang nak nan balago juari mau dak ado nan indak kalah coba na pendekainyo coba na kesantiang inyo harimau lape nak di lapangan harimau lape di kandangnya harimau lape dus ku awak ka masuk melawannya lah banyak urang nan mati na mandanga kato rupo itu menjawe inyo Sultan Mudo onde apa nanambo tanyo labara banyak pak Sultan mati ku ado 8 Sultan mati 9 jobada nambo ku ado 10 penekanan mati dimakan si harimau sabale pak jobada nambo Oba itu kato badan Sultan Mudo kato sampai sabantu itu kondak kadape nak bapak taga itu taga gantung badan Mudo na itu kuncinya nak dena Mudo ba itu bana katoinyo sadang coy itu kok dipandang nyotarui ke kampung nyonan rami ba itu inyo Hola Sultan
tan lamu doi Bajalannya Sultan muda katampe urang nanarami katampe nya urang narami ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lama bana sampainya Sultan muda lah sampainya Sultan muda nyo cali orang sangat rami sedang orang inyo memandang sedang balago jo harimau oh anta malang anta nyo muju la malang orang na balago la mati lo orang na bacaka jo harimau oh Sultan muda memandang juo satu la mati bantu itu ala nyo mai kadia ambil Tuhan oh ala nyo mai kadia ambil di sinan kalau kau dipandang baru de inyo Sultan muda malompe lo inyo ke dalam oh satu melompeknya ke dalam sasaran maduk harimau keduanya oh anta malang antanyo muju harimau tiba mencakau nyo kepoan di Sultan muda melompek saiku lai nyo kepoan juo di Sultan muda lapela lompek si harimau oh di sinan bakato Sultan muda iyo ka harimau nan duo iku kita samo simo titipan kita samo nyo titipan Tuhan oh di sinan kalau kok dipandang harimau malompe juo malompe harimau nang gadang nyo sembah di Sultan muda tatangko harimau gadang Tuhan oh tatangkonyo harimau gadang malompe lo harimau cik lainyo sembah jo tangan kida tatangko harimau kaduonyo tangko serato jo katonyo ndak dapet lape lai harimau nan tatangko kotak kalian meminta ampun ba itu kato badaninyo mau bunuh mati kaduonyo oh sadangnya mengecek jo harimau sadang mengecek bantu itu baru harimau minta ampun Tuhan oh baru harimaunya minta ampun di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo maalun ninyo Sultan muda harimau meminta ampun nyo lapean harimau tadi Tuhan nyolapean harimau tadi setolape harimau tadi harimau ndak melawan lai lamanang badan rama Sultan muda satola manang Sultan muda kironyo harimau nanduo tudu balang rangajo olah kadu
balang rajo kaduanya dibawainyo Sultan Mudo menghadap ke Bakerang rajo. Rajo lah tahu sekutiko mansodu balangnya nan lah kala mansodu balangnya lah kala kaduanya. Hosia bana namo rajonyo bana mo rajon panglimo itu bana namo rajonyo Banamonyo amarajom panglimo babininyo kalau dipandang banamonyo putih lewa-lewa ba itu kalau dilihat baranak cie perempuan banamo si putih tongga. Oh itu bana pak namo anaknya lah jale Sultan Mudo pak nang kamanang kadi jodohan jo anaknya tuan. Oh kadi jodohannya ajo anaknya ba itu kalau kau dipandang. Hodisinan kalau dilihat lawat tamu jodoh anaknya hari barale lah ditakut nak tabado alik babuet 7 harinya 7 malam yola alik. Ho anak rajo pak itu kalau kau dipandang. Oh itulah jodohnya aku dipandang. Iyalah jodoh Sultan Mudo banamo inyo putri tongga tuan. Banamo inyo putih tongga di sinan kalau dilihat mangko banamo putih tongga anak seorang dimandikan 2 anak seorang dari bapaknya. Oh mangko banamo putri toma putih tongga di sinan kalau dipandang itulah jodoh Mas Sultan Mudo alik sudah orang lapai tuan. Oh tumpak di badan dirinya iyo lainnya Sultan Mudo 100 jo putih tongga basanang-sanang badaninyo basanang-sanang pak kaduonyo basanang-sanang lah badaninyo di malo Sultan Mudo nak kasanang awak tu jale meninggal nagari barangke jo hati bo. Kini lah dapet lo jodoh di negari urang iyo di daerah Ulu Jambi di sinan ninyo mana ngatap tuan. Oh di sinan nyo menatap sanang-sanang kaduonyo senang hati ndak tabado. Di sinan kekuasaan ayah iyo mintuo dari badannya Sultan Mudo dilimpahan ke Sultan Mudo. Sultan Mudo menjadi raja tuan.
Kini Sultan muda lolai menjadi rajo nagari. Itu kalau dipandang serato jo putih tongga itu nan jadi penampiangnya. Basanang-sanang pak kaduonyo Habiari baganti baganti pakan Nabi pakan baganti bulan Alasa bulannya 2 bulan Abi bulan baganti tahun setahun pak jo 2 tahun Nabi tahun setahun itu dek lamo nyoba turutan la barek la ngawi ola putih la tonggai Lavare lavelo putih tonggai ola bini sultanmu nak to bilang lamo nak paralu dia tong lamo Odek lamo pak bakal lamo anti bawa katu yo jangkonyo malayan bini sultan muda naninyo sin manyo inyo putih tongga Odi pandangnya anak nalai perempuan tuan perempuan karena anak perempuan siapa galajo namanya Sultan muda pak namo bapaknya putih tongga namo mandenyo anak nanado perempuannya lagi namo di sultan muda banamo inyo putih bonsu pak Namoinyo putih bonsu itu kalau kau dipandang di sinan kalau kau dilihat sadang namo anak lalaki tinggal sedang cuy itu to bilang orang nan di pagaruyung iola adik darinya sultan muda Nambah namo si bundok kandung to bilang si bundok kandung sekato si kambang gando hari lama layan loma ola kaduonyo Lama layan lo kaduonyo nan bundok kanduang lama layan pulo si kambang si gano hari inyo ala lo malayan sarato ayam lama makan isi karambi lama natelo hari Sarato nyokabau nama makan nyoa kulit karambie mamakan sabui karambie lama layan luar itu dicali pak kabau na layan nak kabau sembarang kabau layan lah kabau si binuang pae
kabau si binuang kalau ayamnya nama nate dipandang ayam nama nate ndak ayam sembarang ayam layelo ayam kinantan suci. Oh kalau inyo si kambang gando hari lama layelan lo badan inyo anak na laye laki-laki. Oh siapa namo anak tu dia gie namo anak sekali siako namo badan inyo banamo anak cindur mato Tuhan. Banamo anak cindur mato itu kalau kau dipandang parenta tiba di bundokan duang kalau nang kabau si binuang pakaian si cindur mato. Oh itu pamenan badaninyo kamapai jo kabau si binuang ba itu bana kau dipandang kalau nyo inyo nanayam tadi. Honanayam baru manate na layak kinantan suci untuknya anak bundokan luang. Ho siapa namo anak bundokan luang banamo adang tuangku Tuhan. Banamonyo adang tuangku ba itu kalau kau dipandang kau inyo kinantan suci itu pakaian adang tuangku kama menyabuang buli jo kinantan. Oba itu kalau kau dipandang ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo kok kabau si binuang pakaian si cindur mato. Nang kabau bukan sembarang kabau. Ado du balang ampe balik ku du balangnyo bukan manusia. Ado bala bapak jo tabuan kok laba basarang di dagunya sabanyak 7 iku laba tabuan basarang di kuanyo sabanyak 7. Hosi tabuan Sebanyak 7 si tabuan itu basarang di kuanyo. Onan kabau bertambah gadang ayam bertambah lanjut sarato jo cindur mato sarato adang tuangku. Oh saratonyo adang tuangku ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, nagari bertambah rami. Oh tumpak di badan bundokan duang awak tetap menjadi rajo, awak tetap jadi rajo nagari. Ba itu kalau bundokan duang Tuhan. Oh disinan kalau dipandang sadangnya sabantu itu dapat kabakan kamari bundokan duang sedang jaya bana. Oh datanglah pak orang batanyo lah datang orang dari Pulau Jawa batanyo kabake pak bundokan duang. Oh sadang batanyo ka bundokan duang nyo kanda malamar bundokan duang kama ambienyo sekutiko ala kato jawapan bundo.
Odang adi tuan baru tibo bukan ambo manula lamaran ko iyo kama lamarambo antan sabuat tando mato tinggan tando mato cie tuan iyo la rajo dari Jawa tinggal latando matoci mbo ambie katojo mama saratojo nini mama bana co itu kato bundo kandung la tingga pae tando matoci la tingga karisabila ba itu kalau lekok dipandang indak to bilang no lamo bana ndak paralu dietong lamo agak sajo rajo dari Jawa barangke rajo dari Jawa lah datang lorang ngajo dari Cino tuan lah datang lo rajo dari Cino kabatanyo kabundo kandung to tadi juo jawaban bundo kandung dangakan bana di rajo ko ingin maminang ambo tinggan pamenan cie tinggan sabuat tando mato ba itu kato badaninyo manunggu rajo sabanta mo ambie kato mupakat jo mama dulu ba itu katonyo pak bundo kandung la tinggal lo tando matoci la tinggal salu dari Cino ba itu kalau kau dipandang ndak guno to etong lamo la datang lo rajo cie lai la tibo lo si rajo Japang kabatanyo kabangake ola bundo lakan luang Lati bolo si rajo Japang kama minang si bundokan Oko iyo kama minang ambo di sinan kalau ko dipandang tinggal tando matoci la tinggal lo pakaian pak dari apang la tinggal lo pakaiannya dari Japang ala barang ke lo jador Japang menunggu juo sabanta odek lamo bakal lamuan panek dek lamo sekutiko la datang lo si rajo bugi tuan la datang lo si rajo bugi kamalamarnyo bundo kandung co tadi juo jawaban bundo kandung ko ingin malamar ambo tinggan tando mato dolu mbo ambie kato mupakat bayo awak jo mama ba itu katonyo bundo kandung kok dipandang asa mulai urang kadatangnya makan siri sekapunan urang tagilo-gilo tuan onan urang
lata gilo-gilo ba itu kalau kok dipandang lah tinggal lo pamenan mato iyo lah dari Rajo Bugi. Ndak para lu to etong lamo ndak guno to etong lamo bana biari mama baganti hari biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan Habi bulan baganti tahun di sinan kalau dipandang lah datang rajo kampeknya lamaran indah ditarimo samo ditulak kampeknya tuan. Saramo ditulaknya kampeknya di sinan kalau kok dipandang tingganinyo sadang cuy tu to tinggan to japui kakak badaninyo nambah galainyo Sultan Rajo Mudo. Onan tinggal di Ulu Jambi sadangnya menjadi rajo naninyo anaknya Pak Sultan Rajo Mudo nana anak bertambah gak ngadang tuan. Anaknya bertambah gadang anak dipandang di sinan kalau dilihat tando pak anak lah gadang lah banyak orang bertanya dari ujung sampai ke pangkal dari kiri sampai ke kanan jauh hampir olah orang bertanya jauh hampir ang matanyo kabake Sultannya Rajo Mudo nambah namo si poti bonsu ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo bana tinggan sadang coy itu to japui balik bundokan dueng Japui balik bundokan duang sadang di daerah Tuma Pagaruyung ba itu kalau kok dipandang indah to bilang lamo bana nana dari bundokan duang nambah namo adang tuangku naninyo lagadang pulo nyo si kambang gandoari naninyo lagadang pulo nambah namo si Cinur Mato bantu sarupo kaduonyo pae bantu sarupo kaduonyo bak pinang di baladu ba itu kalau dipandang kalau lah jalannya badu payah membeda nadang tuangku antanan madang tuangku antanan masih Cinur Mato lah payah orang membedakan tuan. Payah orang membedan ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana ndak para lu to etong lamo di sinan kalau kau dipandang biari baganti hari biari baganti pakan sapakan nyodu pakan nabi pakan baganti bulan
Oh sabulan yo 2 bulan tinggal ninyo di sinan to tinggal sedang di daerah Pagaruyung to japui inyo Sultan Mudo yo di daerah ola ulu la Jambi iyo di daerahnya Ulu Jambi tempat daerahnya Sultan Mudo nambi ninyo nambah namo Putih Toma Putih Tongga anaknya di sinan kok dipandang indah to etong lamo tumpak di anak Sultan Raja Mudo alanya sadang batu nambah namo si Putih Bonsu sadangnya dalam batunangan jo anak Raja Jambi banamonyo Raja dipandang oh sadang batunangan jo anak tuangku nyo Raja tuangku tiang bungkuk jo itu dalam angan jo itu dalam batunangan sedang batunang jo anak Raja tiang bungkuk ba itu kalau kok dipandang anak Raja dalam negari orang Bagak di daerah Jambi oh itu tunangannya Putih Bonsu iyalah anak Sultan Raja Mudo tuan iyalah anak Sultan Raja Mudo ba itu kalau kok dipandang de anak awak sedang batunang jo anak rainyo Raja tuangku tiang bungkuk di sinan kalau kok dipandang jo anak Raja lah tiang bungkuk yo sedang dalam lah batunangan di sinan ninyo lah Sultan Mudo takana lah di badannya kok kadiage kabako ke korong kampung iyo kadie badan awak ba itu dalam ngisi hati sarato jodoh sana banyak tuan ndak kalamo layalek kababue ndak lamo alek kabatako ba itu dalam peretongan co itu bananyo katuati Sultan Mudo dia gie kabanda kabundo kanduang iyola dia badan awak ba itu katoinyo kini sedang mengecek sama seorang sedang berpikir juo oh tabi panganakan nelo timbul panganakan baik oh dia gie kaba ke korong kampung iyo ke daerah Pagaruyung tumpak di anak Sultan Mudo nambah namo si Putih Bonsu anaknya mulai kabarale tuan
manso anaknya kabarale jo anak rajo tiang bungkuk jodohnya yo orang Jambi ba itu dalam pasan nanti bo. Olah dapet kabar bundo kandung rencana di bundo kandung rencananya buik sekali. Dangalah diang tu mana elo-elo dangakan bana elo-elo dangakan diadang tuangku kita kabar angke ke daerah Jambi. Sarato yo cindur mato mencali si anak pisang tuan. Tapi dangalah diang cindur mato dangakato simaan buni dangan bana elo-elo dangakato dari badan ambo kok barangke kaulu Jambi katampe urang mancali kabarale ale manurui barita ditarimo. Salamu 7 hari 7 malam dangalah diang cindur mato. Baolang gue carano baola carano cukui kamancali si anak pisang tuan. Nambarale di Ulu Jambi itu nak pisang badan awak ba itu kato badan inyo nambah namo si putih bonsu anak da inyo sultan mudo anak mama di badan buyung ba itu kato badan inyo di sinan kalau dipandang cindur mato sudah diparentan agak sajo di badan inyo. Oh barangke dari Pagaruyung bajalan kaki kaulu Jambi tumpak di badan paknya cindur mato duo jokang abau si binuang tuan. Kabau nyo si binuang tumpain nyo adang tuangku naninyo laba jalan pulau mangapi kinantan suci ko ada orang menyabuang nanawa menyabuang di jalan ba itu dalam perkiraan. Oh indak to etong lamo indak perlu dibilang lamo disiko kalau lako dipandang indak to bilang do lamo bana sadang bajalan nyo jalan yu. Oh sadang bajalan jalan yu ndak lamo kita sampaikan ndak lamo kita bilangkan dek lamo bakal lamuan anggaran 3 hari malam 3 hari 3 malamnya bajalan kaki kasadonyo lah sampai pak kaulu Jambi katampe rajo tiang bungkuk tuan. Katampe rajo tiang bungkuk mangkonyo ditampe rajo tiang bungkuk nanadat di daerah Jambi barale di rumah laki-laki mangko di sinan olah dicalienyo mangko di sinan dicalienyo ala bajalan badani
Satu dek lamo bakal lamuan lah sampai ke tampek raja tiang bungkuknya lapor di dubalang nambah rampek mansonyo bako anak daro. Olah sampai dari Pagaruyung itu dalam laporan baru datangnya dubalang balik silakan naik ate rumah. Omandanga kata coy itu aja wapan bundo kandung sarato yo cinur mato. Hocukui inyo adang tuangku sojapui kalua di nak daro dubalang Sojapui keluar di nak daro ba itu kata badan inyo nambah namos putih bonsu yo nak pisang badan kami. Mandanga kata cuy itu barang ke dubalang balik dilapor ke raja rupo itu lah di parentan putih bonsu keluar si putih bonsu menyonsong duk bako datang tuan. Nyonsong nyoan duk bako datang ba itu kalau kau dipandang ndak guna dietong lamo bana ndak paralu to etong lamo ndak guna to bilang do bilang lamo di sinan kalau lah kau dipandang lala datang lah putih bonsu satu datang si putih bonsu lah nampak di badan bundo kandung. O sarato jo cinur mato cukui inyo adang tuangku di sinan kalau dipandang perasaan dak lama lai dia cinur mato dia adang tuangku mencali inyo pak kok dipandang. O di sinan kalau kok dilihat bakato inyo bundo kandung nak kandung dangakan bana dangakan diang tumanyo cindur mato dangakan to simaan buni nang kami balik lagi ke Pagaruyung kami balik ke korong kampung badanang tinggal di siko sorang walaupun sorang badanang tinggal mande memantau dari rumah mande agi pengalaman kie jodoh mande agi pengalaman buya kok sampai bekonyo malam tentunya orang menari lang cindur mato ba itu kata badan inyo mande agi kaji sekete kaji nyo na nyo agi siaga duya tuan. Siaga duya ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo ndak paralu lo to bilang lamo bana nang kaji sudahnya agi alemu sudahnya ambil bundo kandung balik kalai ke daerah Pagaruyung ko sarato adang tuangku kok tak kicu nak urang na banyak kok tak kalau urang di Nanado kok tak kicu urang basamo ang cilok malam. Oh anak daro na Cilok malam anak daro nambah namo si putih bonsu oba itu katanya badaninyo di sinan kalau dipandang kok coy itu kata bundo kandung lasanang hati badan namo
Asa nangati badan ambo banyak pak babalik pulang bundo kandung pulang ke pagaruyung serato adang tuangku cukui jurang nyona banyak. Oh nanti nggak ditampe rajot matu manyo tiang bungku nanti tampe rajot tiang bungku. Oh iyo lainyo cindur mato sarato kabau si binuang sadang menunggu di lereng rimbo Tuhan. Oh sadang menunggu diri ama di lereng rimbo menunggu cindur mato tibo ba itu dalam perjanjian. Oh disinan kalau dipandang nanari sari itu nanari badaro patang hari batambah patang yo patang bajawi dengan sanjo sanjo bajawi dengan malam. Ona malam semalam itu mulai kesenian pak karang ambil mulai kesenian karang buwe tarik kain jo tarik piring manari di ate rumah tumpak de inyo cindur mato naninyo lah manari pulo diambil sambada ulu dipaca-paca lalang katigo nyo elo surui lah bak batanam kanyo jambo bantu basiang. Mulai meminta badan ninyo ala pinta badan ninyo hujan labik lah semalam nangko hujan gadang lari sekali ko hujan sarang atau jo badai inyo Tuhan. Cindur mato mulai ke manari badan dirinya disinan kalau kau dipandang. Oh sadang harinya menari hujan labik serato badai serato hujannya kilik datang badai lah datang hujan serato jo anginnya Tuhan. Menari badannya cindur mato sadang menari pak tengah rumah sekali rantak ke kiri sekali rantak ke kanan di sinan kalau dipandang cie rantak cie katonyo dua rantak pak dua katonyo orang tak serato jo kaji nyolape pengajian duya nyolape siaga duya ba itu kalau kau dipandang. Oh salau de inyo cindur mato sadang menari